Un Chevrolet Aveo llega con un ruido al frenar. Al revisar, vemos que a la mordaza del freno le faltaba un tornillo, una falla que puede poner en riesgo la frenada. Además, los ejes tenían fuga de grasa por unas abrazaderas plásticas que no sellaban bien. Los bujes de la cuna ya estaban desgastados, generando golpeteos y desajustes. Cada uno de estos detalles puede parecer pequeño hasta que termina afectando tu seguridad y la estabilidad del vehículo.